En el corazón de las personas que han cambiado la historia del cristianismo estuvo firmemente la palabra de Dios a través de los tiempos. En el año de 1962, una palabra de la Biblia entró al corazón de un joven quien estaba en desesperación. Esa palabra cambió su vida. Desde aquel momento, ha estado entregado a los trabajos del Evangelio, viendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la misión Buenas Nuevas está predicando el Evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo, conforme a lo que está escrito en la Biblia. Enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia, formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente, ha impulsado distintas formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecución en el camino, estamos anunciando el Evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. En este momento hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, y de esta manera llegan a ser libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el año 1986. A partir de aquel seminario, se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 35 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano e invierno de cada año, se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen compartiendo sus experiencias unos con otros y escuchando la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, los misioneros en más de 90 países actualmente se encuentran predicando el Evangelio de forma continua. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. Recientemente, las fronteras del Evangelio se han ampliado mediante la cooperación de los líderes cristianos provenientes de distintas partes del mundo a través del CLF. El Congreso de Líderes Cristianos fue establecido con el objetivo de establecer un punto de retorno hacia la correcta vida de fe cristiana centrada en la Biblia únicamente. Después del primer CLF realizado en la ciudad de Nueva York en el año 2017, se ha esparcido por toda América Latina, África y Asia de manera incesante. Muchos líderes cristianos de diferentes países y continentes anhelan trabajar junto a Misión Buenas Nuevas. Los evangelistas llevan el evangelio correcto a las personas y son quienes guían a los santos a vivir por la fe. Por ello, deben estar conectados con Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, la cual consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje para su envío y la vida de su ministerio. También se envían cientos de ministros desde varios países, alumnos graduados del Mahanaim Bible College. Para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede, se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online desde el año 2010. Además, en el 2020, la Good News Theology School fue fundada en Nueva York como un centro educativo de líderes cristianos que cubre al mundo entero. La Misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes, IYF, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, de desafío y de unión en los jóvenes a través de diferentes actividades. El World Camp prepara diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con gran aceptación en diferentes países y está perfilándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La la misión Buenas Nuevas está anunciando el evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. Los más recientes seminarios bíblicos online fueron transmitidos en más de 125 países mediante más de 661 estaciones de transmisión en 61 diferentes idiomas, llevando el evangelio a miles de personas alrededor del mundo. El pastor Ock Soo Park es el primer pastor coreano que transmite sus predicaciones en el canal CTN, canal cristiano de mayor confianza durante un año a nivel mundial. Asimismo, sus 77 publicaciones están guiando actualmente la vida de un sinnúmero de personas hacia el evangelio y la correcta vida de fe cristiana. La misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, brindando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el servicio voluntario de médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos y salvando también el corazón de ellos. El pastor Ock Soo Park, quien fundó la misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, la cual también fue fundado por él, al igual que el Coro Gracias. Ha logrado que todas las personas con quienes se encuentran cambien y reciban una nueva esperanza. Recientemente se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de distintos países para predicarles el evangelio. En especial, el pastor colabora de manera activa en la educación de los jóvenes a través de las actividades de IYF. Se podría decir que las huellas que ha dejado la misión Buenas Nuevas es como si fuera otro libro similar al libro de Hechos que está en la Biblia. Desde que dimos el primer paso confiando en la palabra de Dios, hemos visto cómo Dios cumple su palabra sin ninguna falta. El perdón de los pecados da la verdadera felicidad. La mejor noticia del mundo es el evangelio, y es lo que nosotros predicamos. ¿Cómo están? Es el seminario bíblico del pastor Ock Soo Park junto con el coro Gracias. Desde anoche, en este seminario, empezó ahora en este estadio el seminario. Desde la madrugada nosotros hemos tenido servicio, oímos la palabra, compartimos, y esto continúa hasta la noche, viviendo un día entero por Dios, estando junto con la palabra. Estamos contentos, agradecidos. Comúnmente ustedes en el trabajo tienen preocupación, preocupación de los niños, del dinero, también porque están enfermos, miles de problemas, preocupaciones. Pero durante una semana dejando todo atrás aquello, únicamente si pone el corazón en la palabra, ustedes tendrán un momento muy feliz. Hoy, terminando la palabra a la mañana, muchos han tenido comunión. Después de que acaba el servicio, muchos dijeron: "Ahora puedo despojarme del pecado. Ya no soy pecador, yo puedo creer que soy justo". Y había mucho testimonio de muchas personas. Dios esta noche también fuertemente obrará. Nosotros vamos a orar y empezar el seminario bíblico. Es el encargado de la región del Medio Oeste de Asia, Pastor Hee Jin Park. Todos vamos a orar. Dios Padre que está vivo, hoy Señor, usted más que nadie ha esperado esta noche. Hace 2000 años, usted enviando al Señor y miles de personas que estaban amarrados a las reglas y leyes para que vivan una nueva vida. Usted ha venido con el nuevo pacto y muriendo en la cruz, ha acabado con todo y ha triunfado. Y ahora no nos amarramos más en el pecado ni la ley. Con una nueva vida, como Dios, usted nos ha perfeccionado, justificado y nos ha lavado el pecado para siempre y ha cumplido aquello en esta tierra. Y aquella palabra que fue anunciada a nosotros, todavía hay miles de personas que están amarrados a las leyes. Y en octubre pasado, usted envió a su siervo en Jerusalén y miles de judíos que estaban amarrados a la doctrina. Señor, con la palabra ha derrumbado el pensamiento de ellos y lo ha guiado hacia la vida. Hemos visto cómo usted ha realizado aquello, aquella maravillosa manifestación surgiendo. Ahora todo pensamiento derrumbando con la nueva vida en medio de la palabra, hallando la justificación del ahora. Señor, a su siervo usted erigió en este estadio y usted envió a muchas almas de Gyeonggi-do y Seúl. Y sabemos que, Señor, usted envió a aquellas personas, aquella palabra anunciada por el siervo. Usted nos desata a nosotros y no solamente sacó a Lázaro muerto, sino que usted lo desamarró para que pueda andar libremente. Señor, suelte nuestro corazón para que podamos andar libremente. Y de tal manera sabemos que el nuevo pacto se erigirá en nosotros. Y para que podamos vivir la vida restante, Señor, ante el Evangelio, bendíganos. Cuando se anuncie la palabra, todo ahora, toda trampa de Satanás, Señor, líbrenos de ello. Le pedimos esta hora, oramos en nombre del Señor Jesucristo. Amén. Nuestro seminario bíblico, muchos representantes de denominaciones, muchos presidentes de las denominaciones nos acompañan. En esta hora es de Etiopía. Vamos a presentarle a un pastor que vino de Etiopía. Es el secretario general de la Iglesia del Sur Cristiano, es el pastor Tesfaye Gebre. ¿Cómo están? En el nombre del Señor Jesús le alabo. Es tan maravilloso y es un honor poder estar en esta conferencia de pastores. Primeramente, quisiera leer San Juan 15:16. But I have chosen you. 너희가 나를 택한 것이 아니요 내가 너희를 택하여 세웠나니. And ordained you. No me elegisteis vosotros a mí, sino que yo os elegí a vosotros y os he puesto para que vayáis y llevéis fruto, y vuestro fruto permanezca, para que todo lo que pidiereis al Padre en mi nombre, Él os lo dé. 이는 너희로 가서 과실을 맺게 하고 또 너희 과실이 항상 있게 하여 내 이름으로 아버지께 무엇을 구하든지 다 받게 하려 함이니라. The continuous work of God is revealed in this church. Continuamente, la manifestación de Dios se manifiesta mediante esta iglesia. La enseñanza del pastor Ock Soo Park conmueve mi corazón. Yesterday's teaching and also today's teaching changed my preaching style. La palabra de anoche y la palabra que hemos oído hoy a la mañana va cambiando el estilo de mi prédica. Yo, por esta enseñanza y por este ministerio, he orado. Ayer Después de la campaña, me encontré con el pastor Ock Soo Park. Nosotros hemos hablado de cómo poder ir en todas las regiones de Etiopía. Yo soy el secretario general de la Iglesia Evangélica del Sur. En el estado del sur viven como más de 20 millones de personas y entre ellos 150 millones son cristianas, como también allí hay muchas asociaciones del Evangelio, que son más de 300. Por lo cual, esta enseñanza del cristianismo es importante. Yo, por lo cual, estoy tan feliz y por la enseñanza del pastor Ock Soo Park, estoy muy agradecido. Además, quiero que Dios bendiga al pastor y a todos los pastores que están con él. Quisiera que lo bendiga. Y esta reunión, yo acompañando a ello, sé que recibiré mucha ayuda. Que Dios le bendiga y que Dios le bendiga. Alabo a Dios. Amén. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. Mientras que anunciamos el Evangelio, hay muchos pastores que nos acompañan y tenemos la fuerza. Este seminario bíblico, cuando esté por terminar, con más personas podremos realizar la obra del Evangelio. En esta hora, antes de oír la palabra, nosotros vamos a alabar al Señor. Es el mejor coro del mundo. En el primer escenario es el barítono solo, el barítono Shin Ji-ok, el bienaventurado. Vamos a darle un gran aplauso. Sí, muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. En cada momento, con un himno bello, siempre nos acompaña el coro Gracias. A continuación, tenemos el solo del cello, es Iván Seletsky. Él obtuvo el premio en el concurso internacional de Manhattan, como también el concurso internacional de Tchaikovsky, obtuvo el premio especial y el de la mejor obra. Vamos a oír mediante él ahora Meditation of Thais, Un día en medio del sueño. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. A continuación, es el himno del coro Gracias. En cada momento, el coro Gracias, con un himno bello, nos acompaña. Seguramente en el mundo entero nunca podremos oír tal himno, es tan bello. En este lugar, ustedes que están aquí son personas felices, benditas. Tres canciones nos deleitará. Cantad ante el Señor bendito. Jesús el amigo fiel. Cast your burden. Vamos, hoy nos va a conducir la conductora Eunsook Park. Vamos a darle un gran aplauso al coro Gracias. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Hiya, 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 hiya. Jesus is a hiya, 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 hiya. Jesus is a hiya, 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 hiya. Jesus is a hiya, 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 hiya. Jesus is a hiya, lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, higher, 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 higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher, lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower, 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 lower. Satan is a lower. Higher! Higher, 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 higher. Higher, higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher, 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 higher. Jesus is the higher. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. 여러분 안녕하세요. 그라시아스 합창단 soprano Hemi Choi del coro Gracias. El Señor Jesús, después que fue mi Señor, Dios en mi vida, me ha dado una gran bendición y gracia. Entre ello, lo más grande y precioso es que en el lugar en donde se anuncia el Evangelio, me ha permitido cantar. El pastor, cuando anunció el Evangelio al presidente de Ghana, cuando le predicó el Evangelio al presidente de Paraguay, como también cuando le predicó el Evangelio al rey de Eswatini, cuando le predicó hace poco el Evangelio al rabino de Israel, yo hallé la gracia de estar allí. El Evangelio jamás cambia. Sea quien fuere, si se encuentra con este Evangelio, puede despojarse del pecado y puede estar en libertad. Yo soy un don nadie, pero Dios me ha permitido este Evangelio y me ha permitido cantar este Evangelio. Quisiera alabar a Dios. Gracias. Una vez más, vamos a darle un gran aplauso al coro Gracias. Aunque era un momento corto, pareciera como que fuimos a África. Hemos estado felices, ¿verdad que sí, ustedes también? Ahora nosotros es hora de que compartamos la palabra de Dios. El pastor Ock Soo Park, el pastor expositor de este seminario, Obteniendo el Perdón del Pecado, hasta ahora ha anunciado el Evangelio, como también a muchos pastores los ha formado, y ahora más de 1000 personas en el exterior y en la nación están predicando. Mucha gente ha podido oír el Evangelio por ello, como también podemos estar en esta noche así. Al pastor expositor, pastor Ock Soo Park, fundador de la Misión Buenas Nuevas, vamos a darle un gran aplauso. Kamisakisiptasa. Kusisitapxtati. Kusisiñaxaya. Wali, wali suma uka coro Gracias uka presentawaya. Jiwasanakax chhaqlit'añäniwa 2 Reyes libro qillqata, 5, 1 10, kunama general sat uka ejércitonxa, jupax wali jach'a jaqirakïnwa. Jupanaka, jupar wali uñt'atarakïnwa. Jupasti, jupax mä usutarak yaqhatasïnwa, jupax leprosorakïnwa. Ukat ukhama tawaq jupanakax uka Israel uksat apxatayna esclavojama. Ukat uka tawaqus sataynawa, jumatix uka profetar ruwt'asisma jupax qulliristam sasa jupax säna. Ukham sasa warmipax sarakïna. Ukham si uka tawaqux uka Israel tuqit jutki, uka tawaqux ukham sasaw si, jumax saram sasa, ukat jupax saränwa, uka 10 qurin qullqinak apxaruw jupax sararakïna. Uka kawkhankantixa, uka israelí rey utjkän ukaru carta apayarakïna. Ukat uka jupax katuqañapatak jupax apayarakïna, ukat ukhakamaw jiwasax liyt'añäni. Jiwasanakasti. Jiwasanakax Tatitun arup ist'an, jan ukax liyt'an ukaxa chuymasax kunjämasa, kawksarus chuymasax sari, kawkharus sari. Naya kunjämtix kamit ukhama. Wasuru jumanakar awisit kuñt'asipkayasmaxa. Kunawsti uka guerra Corean utjki uka, uka nanakax, nax ukax wal lunthatsirakiyät. Jaqin uka yapuchapanakats nax kuna juyranaks apsusirakiyät manq'añataki. Nax ukat wali juchanirakiyät. Nayasti, nayax sayätwa infiernoru sara. Uka infierno tuqir sarañasax janipï kusisiñäkitixa. Nayax wal perdón mayisirakiyäta. Janipï juchaxat qhispiyatäkarakiyätixa. Uka ratuwa. Ukat nax Biblia qalltarakiyäta. Nayaxa wal kutiw liyt. Suxturjamaw nax liyt Biblia Tatitun arupanaka. Kuna horasatixa, 10 horas uka al Antiguo Testamento, Nuevo Testamento nax liyiskani. Wal kuti may pay kimsa, wal kuti nax liyirakta. 20 kutich ukkhaw nax liyirakiyäta. Jichhakamasti, na uka iyawsañan sarnaqkta ukaxa. Ukat nax amuyarakiyätwa, janipï ukan sarnaqäwix ukarux mantkarakïntixa. Mä liyt'askayät uka Levítico qillqata, uka 4, ukan kamsänsa, jiwasanakasti, jiwasanakax kunjams jiwasax juchasat qhispiyatätan ukax ukanpï qillqataraki. Uka 4 jalja t'aqa maya ukan saskarakiwa. Kunjams jumanakax juchamanakat qhispiyatapxasma, khiti uka sacerdotix kunjams qhispiyataspa juchapat ukhama. Kuna horasatixa uka pueblonkir jaqinakax uka, jupanakax juchachask ukhama, jan uka yaqhip jaqinakax, ukax kunjams jupanakax juchapat qhispiyatarakispas. Akarakisa akan saskarakix kunjams jiwasaxa juchasat qhispiyatäsna ukxa. Jan ukham aliq jaqikitpi. Naya akham luraw ukxa. Na ukhampi qhispiyasiristxa juchaxat sasaw nax amuyt'arakiyäta. Ukat nayaxa Tatitun arupanxa kamsisa, uka Levítico qillqatanxa 4, uka 27-ninxa kamsisa. Kunjamsis uka nayjam jaqitakixa, khititix uka pueblon jaki uka jaqix jupaxa, mä cabra, jan kuna wali suma q'uma uk apañapaw sasa. Uka juchachasitapata uk apañapaw sasa. Akan akham sarakisa, kunjams nax juchat qhispiyatirist uk sarakisa, sasaw nax sarakiyäta. Ukat 28-nkam liyt'i, ukat 29-n kamsisa, kamsisa kun ampar luqatasa uka ofrendapkta ukaruxa, luqtät sixaya. Kuna horasatix mä pastorax, pastorar tuki ukaxa amparamp luqatañaxaya. Jan uka diaconis ukanakarus kun amparamp luqatat jupanakax ukaruxay convertisipxixa. Ukat akans kunjamarakispasti aka cabrar apxatañaspas amparampis p'iqitstis. Kunats jupar apxatañaspax, luqatañaspax. Jupanakasta uka cabras janipi pastorarus ni ancianorus tukkarakitixa. Ukatpi Tatitun arupan kamsisa. Jumanakaxa Tatitun arupi liyipxam sarakixa. Ukanxay, ukanpi maynipax utjix sasa. Ukan sarakiwa taqtapxam. Kawkiris ukan payachasiñapatakis sasa. Ukatpi ukhaw sum amuyasirakixa. Jiwasatix kunjams Tatitun arup intintsnaxa. Kunjams Tatitun arupax jiwasaruxa qhanañchaskarakistu. Akarux sara taqañawa jupan payiripa. Kunats uka cabrar amparamp p'ayxatsiñaspa, kunjams lursna uka. Ukatpi khay nayra tiempon janipis sum uk katuñ puyrkasantix. Na, kunasatix uka Levítico qillqata 16 jalja t'aqat 21 ukan kunjams p'iqiru uka cabrar apxataspa amparamp sasa. Ukat sarakipi uka Aarón ukaxa, pä amparap apxatan p'iqitpat uka machu cabriyur sasa, ukat jupax arsurakiniw qawqha juchanaks uka jaqix lurawatayna. Ukat jupax arsurakiñapawa taqikuna juchachasitapa. Ukhamaxaya, sasaw nax amuyarkiyäta. Ukhamatpi juchasat qhispiyatäsna. Ukat uka sacerdotex kunjams amparamp luqxatan uka cabrarux p'iqipata. Kunarustix apxatan, nan juchaxaxa ukarupi pasawayxaraki. Ukarurakis jupax ukham saskataynaxa, sasaw nax sarakiyäta. Nan juchaxasti pasxarakipi uka cabra tuqiru. Uka cabrasti, jiwxi ukasti, uka juchax perdonatäxarakiwa. Ukat kunas uñstarakixa, uka San Mateo libro qillqatan kamsisa, Tatit Jesucristowa, jupax sararakitaynawa uka río Jordán tuqiru, jupax saratayna bautizatäñataki. Ukat Juan Bautistampikisina. Juan Bautistax säna, kun misarak jutasti sasa. Jupax janiw nax jumar bautizkirismati, jumaw nayar bautizañam sasaw sarakïna. Ukat Jesusax kamsan, ukham phuqhañän jiwasax kunjämti qillqatanakan qillqatäki ukham. Kunatakisa uka justicia phuqhañataki. Uka Antiguo Testamentonxa, uka ofrenda luqtäwixa, uka cabrar p'iqi luqataxa, uka cordero ukarusa, ukatpi ukaru juchax pasxaraki. Ukat kunawsas uka cabra jiwix ukhaxa, jiwasan juchasanakax qhispiyatäxaraktanpi juchasatxa. Kamsisa, ukhampi juchax pasxaraki uksarux. Ukhamaw jiwasax jariqatätanxa. Ukhamarakiw uka juchasax jiwxaraki. Kunawsatix jiwasax Tatitun arup uñjatan kamsisa, uka Jesusax, uka nawsas uka Juan Bautistax bautiskän juparuxa. Jupax sustjasina. Nayax juma nar bautisañamax kamisarak nay jumar bautisam sasaw sarakïna. Jesusax kamsa. Mä ukham phuqhañän kunjämtix qillqatäki ukhama. Ukhamawa wali. Jiwasa justicia katuqañataki. Kuna horasatixa uka Juan Bautistax, kuna horasatix Jesusax bautisatäki ukhaxa, amparamp luqhatki uka raturakiwa. Janipi ukhawa, uka taqpach, taqin jaqin juchapanakax uka Jesusar mä qhatxarakixa. Kuna horasatix uka ratuwa alaxpachax jist'artarakïna, akaw nan munat wawaxax sarakiw säna, jupan nayax kusist sasa. Jesucristox jutiwa Tatitun munañapata. Uka Jesucristoxa, kuna horasatix jiwki crucificatxa, uka juchanakataki jupapi q'ipxaruwayxarakixa, taqpach jaqinaka aka mundo enteropatcha. Kuna horasatix Juan Bautista amparamp luqhatki. Qhipürusti Juan Bautistax uñji, akaw Tatitun Corderopaxa, taqpach juchanak apaqiri sasaw saraki. Kamsis uka Levítico qillqatanxa, poste ukanxa. Kunjams juchasat qhispiyataspa siski ukaxa, cabraru amparat luqhatki ukaxa, uka juchaxa, ukapi pasawayxaraki, ukan, kuna igualakipi uka cordero paski ukhama. Kunasatix Jesucristo bautisatäki ukaxa, uka Jesucristorurakipi pasxixa, uka taqi juchanaka. Juchasnakax jiwasankaskakiti, jan ukax Jesucristoruch pasxixa. Janiw, Jesucristowa akax Tatitun Corderopaxa, uka juchanak q'al apaqi ukax, ukhamarakiwa, jumanakax amtapxañamawa. Nayax jan wal juchanchasas. Ukat jan arrepentista janiw ukamp juch apaqaskasmat, jiwasan juchasas. Uka Tatitun, uka Corderopa ofrenda luqtata uka, ukhawa jiwasax qhispiyatayna. Kunawsatix Jesucristo ukax kunjamti nayra qillqatanakan siskixa, kun jupax bautisatäkuxa, ukhapi pasawayxarakixa. Qhipürusti Juanax Jesusar uñjäna, jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa, uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa, akapach juchat q'umachirixa, sasa. Kunawstixa juchax pasxi, kunawstix jupax bautisatäxi. Taqpach juchanaka aka mundotxa Jesucristoru pasxarakïnxa. Amén. Jumanaka entiendipxtati. Kunjams jiwasaru Tatitux perdonstu juchasat. Kunawsatix arrepentisipxañama. kunjams arrepentisisma. Janipi uka confesión tuqïkitixa. Jan ukasti. Jan. Kunawsatix Tatit Jesucristo jiwki. Jiwasan juchasanakaxa q'ala p'amp'achatäxarakiwa. Akaxa. Ukham saskis Hebreo qillqatanxa 9 jalja, t'aqa 11 sas. Uka kamsisa akan tabernaculot parlixa. Uka tabernaculosti. Kunarus jupax kamsañs muni, uka templo, kixa ukarurakiw jupax saski. Kunarustix uka israelitanakax mistsupki ukhama. Ukapi tintjam luratan uka, janiw edificiokiti. Jan ukasti, ukampis Cristox jutxiwa jichhax jupa jiliri sacerdotet. Taqi suma luräwinaka utjki, ukatxa kawkhantix jupax sacerdote sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'amp phuqhatarakiwa, janirakiw jaqinakan luratäkisa, ni akapachankarakisa. Alaxpachankiw sixaya, amén. Tatit Jesús Cristosti aka templo utjpachati. Kunats uka alaxpach templor jupax wilwartir sarpacha. Aka uraqin kunjamatansa. Aka uraqin jiwasanx kunjams juchax wiñaytak jariqataspa. Uka espacio del tiempo. Uka nay, kunawstixa pasado, presente, futuro sataxaya. Ukhamarakipi uka espacio del tiempo uksanxa. Pasado, presente, futuro, ukax jaljataxaya, uka alaxpachan ukhamarakipi luratax. Uka, ukanxa wiñayatakirak, janiw utjkiti, janiw pasados, presentes, futuros utjkiti, ukanxa jichhürukiw utji. Ukatpi Tatit Jesucristo jupax juchanakas jariqañataki, uka nayra Antiguo Testamenton kamsisa, uka cordero jiwayasaxaya, ukapi uka espacio de tiempo ukan ukham lurasina. Uka cordero jiwayasaxa, ofrendjam luqtataki ukaxa, ukham, uka kuna, uka lugar eternon janipi utjkiti, pasado, presente, futuro utjkarakitixa. Ukan presenteki utji, uka Tatituxa, uka wilampi, janipi aka uraqir uka wil wartkiti, jan ukasti, uka alaxpach, uka altar wiñayatakikixa, ukarupi uka wilaxa wartatarakixa. Ukatpi juchasax wiñayatak jariqatarakïtanxa. Amén, sapxum. Wiñayatakiwa jariqatäxi. Tatitur t'axllirapxam. Nawsatixa, Tatitun arupan qillqatäkix, uka Hebreos qillqatan kamsisa, uka 9, jalja, t'aqa 11. Kamsis ukhana. Ukampis Cristox jutxiwa jichhax jupaw jiliri sacerdotexa taqi suma luräwinaka utjki ukatxa. Kawkhantixa jupax sacerdoteki sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'amp phuqharakiwa, janirakiw jaqinakax luratäkisa ni akapachankirikisa. Cristox sinti qullan chiqaruw manti, janirakiw cabrionakjam ni waka qallunakjam wilap luqtirisa. Jan ukasti jupax pachpa wilapa luqtasiriw manti, ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyañataki jiwasatak jikxataraktan. Jumanakaw uk amuyapxtati. Aka uraqin kunjamasa jiwasax awkiptxtan, ukat jiwxtanxay, khä alaxpachan wiñayatakipi. Kunasatix uka wilax wartatäki, ukax wiñayatakiwa, janiw aka uraqinjamäkiti. Uka Tatit Jesucristo. Uka altar luratax janipi jaqin amparapamp luratäkiti, jan ukasti Tatitun lurat uka jach'a templo suma lurat ukaru, ukatpi jiwasanakaruxa juchasanakat qhispiyawayistu. Kunatix uka alaxpachanki ukaxa wiñayatakiwa. Jumanakax kunawsatix alaxpachar sarxapxayätaxa. Janira nax 80 purkarakti, nax awkiptxaraktwa. Nayax kunawsatix saraskayät nadir ukaxa. Uka covidski, uka janiw nax ukat puyrxayät sarañ nadirixa. Uka nax pelotampi antaskayät. Churunakax anatsipkarak pelotampi. Nar wali kusisiña. Nax awkixaraktpi. Namak anat ukat qaritakirakixitu. Ukat nax jumax practicañamas sapxitu, ukatax ukhamrakpi lurarakta. Ukax kamsañmas jiwasax ukat awkiptxtanxa. Na, ajan uñkatasta. Awkixarakt sasaraki. Ukhamaxaya. Nip nayakikti pastor, yaqhip pastoranak taqirakiwa awkiptxapxi. Ukatpi aka mundo ti tiempo ukanx cambixipï. Kunawsatix jiwasax uka lugarar sartan wiñayataki ukhaxa, janipï cambikarakiti, jan ukasti wiñayatakiwa. Aka cuerposax aka espacio tiempo uka tuqinkaraki. Janipï uka wiñayatak ukarux sarakaspati, jan ukasti kunjamañapasa cambiañapapï. Jiwasaxaxa, ukatpï yaqha janchinirakipï saraxsnax. Ukat wiñayatakipï jakxaraktanxa, machaq janchimpi. Ukat Tatit Jesucristo jupax juchasanak q'ipxarwayasaxa. Kunatix uka templo, uka alaxpachan utjkixa, uka waxranaka, uka altar ukan, jupax ukarupï warxatarakïna. Ukanxa, ukan kamsisa, wiñayatakiw sixaya, kamsis uka 12nxa. Uka Tatitupï uka sacerdotex. Jupax suma kunjamti jupax phuqhawayki uka. 12 kamsarak janipï uka cabro machi ukanakan wilapampïkiti, jan ukasti pachpa wilapampi jupaxa. Mayam. Kamsisa. Jupax mantxisxay ukham mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiña jiwasatak jikxatañataraki sasaxaya. Kamsis uka hebreo qillqatanxa. Nax ukax uñjatkayät, ukax nustkasirakiyäta. Uka Corea markanxa. Uka jupanakax sapxi, uka hebreo janiw ch'amaw sapxarakipï. Janiw qhanañchapkaraki. Uka libre qillqatax wali facilakiwa. Manaka entiendipxtati, manaka entiendipxta, facilakipï. Kamsisaka. Wali 10 kamsisa. Diosax jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqhatap layku mä kuti wiñay jupa pacha cuerpop sacrificio luqtasiwayi, wiñayataki. Kamsis 11nxa. Taqi judío sacerdotex sapuruw sacrificio luqtirïna, uka pachpa sacrificionakrakwa sapa kutis luqtasipki, ukanakax janiw kunapachas juchat apaqasipkaniti. Kamsisa, janiw jupanakax juchapanak apaqasipñ puyripkaspati. Uka mä ratukipi jupanakax apaqasipxaspax. Ukat wachtat, wachtat, hasta ukat ofrendapxañapaxarakiwa. Ukatpi Jesucristox janipi aka uraqir uka altar ukarux wartawaykit, jan ukasti alaxpach altaran utji ukarux uka wilapx wartaway, ukanx wiñayatakipi. Uka juchasat qhispiyatatan wiñayataki, jiwasasti wiñay jakaniñaraki katuqarakiñäni, wiñay wiñayatakiwa. Jumanakaw ukham amuyapxtati, kuna urasatix kamsis, 10 kamsisa. No, uka Diosax Jesusarux qullanaptayistu wiñayataksixaya. Kamsis 11. Taqi judío sacerdotex sapüru sacrificio luqtapxisixaya. Uka pachparaki, jupanakax mayat, mayat, jupanak apaqasiñ munapxi. Janiw puyripkiti. Jupanakax kamachi sacerdotexa uraqinxay luqtixa. Ukat wachtat, wachtat jupax juchachasirakixa. Janipi pachpa ofrendak maya, maya, maya uka pachpa luqtkchispatix, ukat wilax jawirjamarakiw sarxana. Uka jiq'is wali fuerterakipï makatxan, janiw ukax mä matadirjam luratäxarakïna. Ukat Tatituxa Jesucristor khithani, uka Tatit Jesucristopi wilapampi uka altarski, ukan coronak utjki, ukanak jupax pintawasinxa. Wiñayataki, ukatpi juchasax qhispiyataxtan wiñayataki, wiñay jakxarakiñänix ukham saña. Amén. Ukat kamsis uka Hebreos qillqatan 10:11. Taqi judío sacerdotex sapüru sacrificio luqtiri, uka pachpa sacrificionakarakiwa sapa kutis luqtasi, uka janiw kunapachas jucha apaqkiskiti. 11, ukatsti Jesucristox mä kutiki wiñayataki taqi juchanak sacrificiot luqtasiwayi, ukatsti Diosan kupixaparuwa qunt'asxaraki. Ukhama aka uraqinxa janiw wiñayatakikitix. Ukat wachtat juchachas, ukat wachtat ofrenda luqtariñaparakiwa. Ukat jan ukasti alaxpachanxa, ukas kuna sacrificio luratasa wiñayatakiwa. Uka cruzan wil wartaway, jupax jiwaway crucificat ukhaxa, jiwasan juchasanakaxa jariqatawa wiñayataki. Ukham siw Tatitun arupaxa. Uka pastor Uksupar. Iyaw siwa Tatitun arupar. Kamsisa. Kamsisa. Katunkamin. Kamsisa. Chiqapiniwa. Uka sacerdotenakax maya, maya walja kutiw ukx lurapxarakïn, ofrenda luqtapxarakïn, janiw wiñayatakïkanti. Uka ratukiwa juchapat qhispiyatän amuyapxtati, kamsis 12-nxa. Ukasti Jesucristox mä kutiki wiñayataki taqi juchanak sacrificio luqtawayi, ukatsti Diosax kupixaparu, Tatitun kupixaparu qunt'xaraki. Wiñayataki, wiñayataki. Jichhasti uka wilam, uka Tatitun wil, jupax uka altar cielo ukaruw wartawayani, janiw aka uraqirux. Jariqataxtan wiñayataki. Amén. Ukatpi jiwasax juchararätanti, jan ukax justutanchi, justutanwa. Jichhasti aka jichhürunakaxa. Yaqhipax tuqnuwasipxi, ch'axwapxixaya, juchanïtaw sasaxaya. Kamsapxis, jupanakax juchanakanïpxtw sapxarakiwa, kunatsa. Aka uraqinxa, khititix jiwki. Wilax wartatäki, uka cordero, uka cabro. Uka juchapanakatx mä juk'a tiempoki perdonatäna. Jesucristo cruzana wilapampiwa Uka altar del cielo wiñayataki. Ukatpï juchasanakatx wiñayatakirakiw qhispiyatätanxa. Amén. Amén. Jichha arumasti. Khitis jumanakax jiwxapxan, khitis sacrificio ofrenda luqtanixa, qhipiririnaka wawamanaka, khitis lurani, amuyapxtati. Tata Jesucristo uka jiwawayi uka cruzan, ukat si ukham phuqhatäpan sas. Ukat kamsisa wiñayataki sixaya. Ukatpï juchasat wiñayataki. Jiwasax qhispiyatätan wiñayataki. Amén. Nayasti. Jichhürunakax, jaqinakax janipï wal amuyapkarakitix. Jiwasax kantan uka día feliz, día feliz sasax, Tatitun urupaw sasaxa, jupax jariqawayxitu wilaxa, juchaxat sixaya. Ukat chuymasansti. Kunjams chuymasanx jiwasax amuytan. Uka Tatitun Cordero de Dios. Ukhampi kantapxaraki. Ukat urapki ukax kamsaraki. Ay, Tatitu, nax juchallararät sapxarakiwa. Ukhampi aka iglesia coreana tuqin ukham walja taqpachaniraki ukhamäpxaraki. Ukhamäpxarakpachayata jumax nayranakaxa. Kamsis Tatitun arupaxa. Jichha Tatit Jesucristowa wilap wartawayi cruzan tuqina. Uka alaxpachan wiñay wiñayatakipï. Kunastix na espejot uñkatast ukax, awkixaraktsa sasarakiw ista. Qhipanakax retirasxapxanipï jiwasan misionasanakax. Jani uka leyinipkarakti. Jichhürunak. Uka jiwasax kuna ursaskamas puertan ukhakam jiwasax Tatitun arup qhanañchaskaraksnawa. Mä pastor Uxuparumax utamarkirasim jan utamti sas. Kamachaspas ukhamäspka. Aunque nay awkixtxa. Nax sapa yaqha markanakar saraskarakti. Uka Pascua horas purinki ukhaxa. Uka estadio khuchiski ukanxa. Uka estadio de béisbol ukarakiwa. Uka walja jaqinakarakiwa. Ukat jiwasanakaxa. Uka COVID ski ukatxa. Janipï uka evento Pascua lurañ puyrxapxaraktix. Janiw jumanakap lurañ puyripkasmati sasarakiw säna. Uka estadio kuchun jan puyripkayät lurañ ukatxa. Kunjamaspasa. Kunatsa. Ukhamax uka online tuq lurañän sasawa, nanakax amuyapxarakta. Ukat ukham uka online. Ukat trudes coreano, inglés, saro, español, uka francés, chino, ruso. Uka laxranakatpï traducipxarakixa. Uka sesión de Pascua ukatpï, uksat tuqirakiw qhanañchasiskäna. Ukat, uka español tuqit pax, kuna, uka comentario kunakas walirakipï mistun siwa. Ukatpï mä 20 millón jaqinakarakiw ukx uñjarakitayna. Uka kuntix nanakax uka sesión lurakta ukxa. Kunastix uka sitin Estados Unidos tuqinxa, Ukat uka transmisión uka canal tuqirakiw jupanakax mä uru semanan apsupxam uka canal cristiano jach'aki uka. Ukatpï na coreanjamax nayax nayarirakitpï ukan transmitir. Jumax, uka libro jumar na regalitasmati sarakin uka Secreto de Perdón de Pecados jall. Nax 350 libropï qillqaraktxa. Jupax uk liyt'asax uñjasin, jupax ch'allxtayasirakiñ chuymapsa. Nax uka 60 mar qhipar ukhaw nax juchaxat qhispiyatarakiyät. Jichhasti Estados Unidos ukanxa 51, maya semanan ukapï jupanakax transmitipxarakix kuntix nax sermón churkt ukxa, uka americano jaqinakaxa, jupanakax aka ist'apxarakiwa, ukat jupanakax walpï jupanakax uk walja nirakiw ist'asipki. Jichhanaka jan khit jaqinakax jan aka misionarpï jupanakax partipki ukatxa walja pastoranakarak jutän. Kunarstix uka verano uka 300 pastoranakarakiw juti. Jupanakax ist'apxarakipï kuntix aka Tatitun arup qhanañchapkt uka. Uka chaka primavera paski ukaxa, na Israel sararakiyät uka rabinompiw jikisirakiyät, uka jilïr jilïri ukampi. Ukatpï uka alwaxa. Uka revista Israel ukan nantix qillqatayna ukat nar apayanipxarakituwa. Ukat arumarux traducitpaki apanxapxarakïna. Mä este yatiñas jiwasanakax. Uka espacio tiempo siskixa. Aka pachan janipï wiñayatakïkitix, jan ukasti khaya alax pachan wiñayataki. Uka wiñayataki siskixa. Ukatpï wiñayataki jakapxäta. Janipï pastor Uksuparax kama janq'u qaqa p'iqinïkpas kunäkpas janiw ukax importkiti. Jan ukasti wiñayataki jiwasax jakañäni khaya pachana. Jiwasax wiñayataki qhispiyatañasawa. Ukampis Cristox jutiwa, jichhax jupa jilïri sacerdotex taqi suma luräwinaka utji, ukatxa kawkhantix jupax sacerdote sirvi uka santuarioxa kumpa jupan sumawa, phuqhatarakiwa, janirakiw jaqinakan luratäkisani aka pachansa. Kamsiswa uka rabino Israeltix kamsisa. Nax jupar sarakiyät ukat jupax, memoriat sistax sarakïnpi. Nax kunarstix aka 11 jaljan. Kunjamäkitix kawkhatix jupax sacerdote sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'amp phuqhatarakiwa, janirakiwa jaqinakan luratäkisani aka pachankirakisa sasaw si. Ukat uka sacerdotenakaxa. Kamsis, kamsis. Ukasti Jesucristox mä kutikiw wiñayataki taqi juchanakat sacrificio luqtawayi. Ukatsti Diosan kupixaparurkiwa q'unt'aswayi. Amén. Kunats uka pastor coreano, kunats jupanakax uka libro hebreojan jupanakax predicapkix. Jupanakax sapxiw ch'ama uka hebreo qillqataxa sas. Jupanakax siwa ch'amawa. Kunats ch'amapas janiway, ¿entiendipxtati? Wiñayataki, wiñayataki sacrificiopax luqtaway kamsisa. Nayraqatana. May kutikiwa luqtaway, wiñayataki Tatitun kupixaparurakiwa qunt'awayxa. Wiñayataki. Mä ikutisataki wiñayataki walikixaya. Kunürti jiwasax alaxpacha markar sartanxa, janiw ukan juchaxanakax utjxaniti. Tatitun aruxa qhispiyawayxit wiñayataki. Ukhamarakix jumanakantxa, amén sapxam. Jumanakaxa janiw juchanïxtanti. Tatit Jesucristowa. Jiwasatix juchanïtan sistan ukax Jesucristox inaki jiwawayax. Janiw ukham sañ puyripkasmati. Uka cruz tuqiru wiñayatakiw jariqawayxstu. Janiw kuna quri, qullqikisa. Jan ukasti, kunjams jiwasax qhispiyatätanxa. Jan ukasti, Tatitu, Santo Diosawa. Uka Tatitun Jesucristo wilap tuqiwa jiwasaxa qhispiyatätan. Wiñayataki. Jumanakax jan engañasipxamti. Tatitun arupasti, kamsisa. Tatitun wilapampiwa wiñayataki qhispiyatätan, juchasat jariqatätan. Kuntix lurktanxa, kuns lurasktan, kuntix lurkätanxa, ukaxa, tatxa qhispiyatäxtan. Taqi judion uka sacerdotenakax luqtasipki uka mayampi, janiw wiñayatak jupanakaxa qhispiyatäkaspati juchapanakatxa. Kamsisa, 12. Liyt'añan taqini. Ukats Jesucristox mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakat sacrificio luqtasiwayi, ukatsti Diosan kupixaparuwa qunt'asiraki. Tatit Jesucristosti. Kunawsatixa jupax uka cruzan ch'akkatataxi ukaxa. Jupasti wila puertiwa, uka cuernos del altar del cielo, ukharurakiwa uka wilapax puri. Jani aka uraqiru, wiñayataki. Wiñayatakiw qhispiyawayistu. Kamsis 13. Ukanwa jichhax suyaski taqi uñisirinakapax kayupar uchatañapakama. Khititix juchanisksixa ukaxa, Tatitun enemigopaw. Ukapi Satanasa ukar engaña. Chachpi jupanakax, día feliz, día feliz. Jichhürux wali kusisiñ, kusisiñ sasaxaysixa. Kunawsatix ukat, jupax urki ukax kamsisa, juchararat sarakixaya. Janipi ukax walikiti. Kuntix Tatitu wil wartawayki aka alaxpach markan uka waxranak uchata ukar wilap wartsin, jiwasan juchasanakat q'umachawayxarakstu. Kamsis 14, mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Wali sumaxaya, nax saraktwa. Uka japchun, ukaru sararakiyät nax aruma. Uka jamchun siskixa, uka chinchu. Ukanpi cantata navideña lurapxarakiyätxa. Uka 10 horas, uka 11 horas ukharpachaw. Mä jutam, jutam, uka japchun tuqir jutam, jutam sapxitana. Uka quptunski ukankaskayät ukhawa. Janipi uka polvo soja uk manq'añakit. Mä suegra, uka polvo de soja manq'askän siwa. Y uka jupax sarakina. Kawkhas juman, sasa jiwxarakina. Ja, sasa. Ja, ja, ukax, ukhamaw jiwsipi. Ukat uka iglesia japchun ukaru sararakiyäta. Ukan tukuyxarakina. Aka 12 horasäxarakpi. Ukat ikt'awasina sarxañ munarakiyät qhipüru. Mä warmiraki, jupax jachasisi qhatitan, pastor. Janiw chachaxampi jakxirist sasarakiw säna. 13 mararaki jupamp casaratät sarakïna. Jupax casaraskän uka pachax chachapax janiw umkän siwa. Ukat qhipat uk chachapax umaxarakiti. Jupax 12 botella jupax umarakïn mä uruna. Aka jaqisti jupax umak umxän janiw manq'xarakïnti. Ukat warmikipï trabajirakïnxa. Kuna horasatix utar jutkana. Jupax utar purkän ukhaxa. Jupax wal jacharakïna, ukan aka chachaxa akham, kuna horasakirak jan umxani, akata q'añucha sasa jupax sarakïna. Janiw na ukham jakxirist sarakiw säna. Hermano sarakiyäta. Jan jachamti. Jumax sarxam ikir ukat qharuruxa chachamamp jutam sarakiw sayasa. Qhipar alwax ukax willktax jutarakïn chachapampiwa. Jupanakax sartxasin ukax ñiw mä botella umantaniwarakitayna. Jiwas yaqhipax mäk'itakpimix ukat jupax mä botella walkpin umantar. Jupax wali hasta uksarakïn alcoholat. Ukat nax sarakiyäta. Jumasti kamsis aka libro Hebreon qillqatanxa, aka 80 t'aqa, 14 a ver taqin liyt'añancha. Mä sap ofrendampikiwa khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñanatak q'umachxi. Aka Tatitun arupanx kamsis. Luriw sixaya, khitis luri. Tatit Jesucristow luri. Aka khitinakatix wiñayatakiw qhispiyat sixaya. Jumax ak liyt'asax santutati. Jumax sapüru umasktax, juma umasktax, jupax sarakïna janiw nax santükt sasa. Jumasti, jupax sarakïna janiw santükt sasa. Jumax istaw janiw santükt sasa. Aka Tatitun arupanx siwa, jumax santutaw, khitis chiqpachixa, jumat jan ukax Tatitun arupach, Tatitun arupa. Jumax santuta, jupax saskakïn janiw nax santükti sasa. Ukatsti. Jumax Biblianx kamsis qillqataxa, santutaw siwa. Ukhamaxaya, ukham iyawsañamawa. Santutaxaya. Jupax saskakïn janiw nax santükti sasa. Mä 20, 30 minutjamaw jupamp ch'axwapxarakta. Jumasti, jumarux istamwa Tatitun arupanxa, jumax santutawa. Mä sapa ofrendampiki wiñayatak qhispiyawaytam, santificawaytam sasaw sayat. Ukhamapi ch'axwapxara. Ukat naxa atiparaki. Ukat jupax sarakïna, nax santut sarakïna. Ukhamax ya. Uka walikixi ukax sarxam sasa sayat. Qhipürus sartxasin jupaxa. Jupax sartxasin kamachxapinchin. Jupax uka heladera ist'irisin mä umantañ munarakitayna. Kuna horasatix botellkatki ukaxa. Jupax 10 botella umanxa. Qawqs umaspa jupax. Qawqs uma umasma. Yaqhipanaka 10 thilli umapxinwi. Ukapi aka jupa ukarakixa. Wali jupa, wali sum jilarakiwa. Uka kurutxa, jupax janiw umañ munxataynati. Jupax wiñayatakirakiw apanukxäna. Ukat nax jupar sarakiyät uka seminario hermantani. Jupax seminario jurtarakïn mantan. Jichhax jupax pastorarakipi. Jupax ministraskarakiwa wali suma. Warmipas wali kusisitäxarakiwa. Ak uñtapxam kunjamapxispan pachani. Jupax wali kusisitaya. Akankaska, warmipa akankaskis. Warmipa jutiti. Warmipa jutixaya, ukankarakiwa. Akankaskarakiwa. Tatitun arupasti. Kuna horasatix taqi chuymampi katuqki ukaxa, ukapi wiñayatakipï chuymampi. Ukapi Tatitun aruparakipi irnaqix. Kunasti jiwasax willitan ukaxa. Kunatix jiwasax iyawstan ukaruxa. Jiwasax wiñay jakañanitanxaya. Aka arupi, Tatitun arupi, santifikitu, justifikitu, q'umachitu. Na Tatituruwa jak'achayarakitu. Jichhüru Corea markan wali llakisiñarakiwa. Walja jach'a iglesianakarakiw juti, walja waranqanakarakiw ukan tantachisipx, ukat jupanakax sapxarakiwa juchararätan sasa. Ukat Jesusax inakit jiwapach cruzan ukham sapxaspa, ukhamaspacha. Janipi ukax iyawsañäkitix chiqpachax uka naya uka mara 1962 ukan nax amuyarakiyät nan juchaxan qhispiyatät ukax. Ukasan uka tuqinkaskarakïn iglesian nax jupanakarux sarakiyätwa nax kunjams juchaxat qhispiyatätsa. Jupanakar janirakïna kunjams sañ puyrkayätti. Ukatsti uka pastor, uka ancianonaka ist'apxar, jupanakax sapxarakïn juchararät sas. Ukat sapxarakïn kunatix jupax sectaw sas. Ni nax sectakti. Tatitun arupan qillqataski ukham. Nax mä seminarioraki mantayayät ukham, mä misioneronak jutkän ukar. Uka Champali uka nax Tatitun arup liyiskaraki, may kuti, pay kuti, 10, 20, wal kutiw nax liyt'arakiyät. Nax janir katuq qhispiyasiñ ukax, novelanaka liyiñ gustarakitayna, ukat nax. Uka khititix libronaka mayt'asirakiyät, ukat nax paqar arumaw liyirakiyät. Ukat kunatix, pay kuti mä libro liyirakiyät. Kims kutix. Kunatix uka wal laruñjamaki ukhakpi liyt'arakita. Uka San Rusia uksanpi ukax pasarakitayna. Uka protagonistan uka mä taykaru jiwayarakitayna. Ukat uka detectivex juparu arkara. Na uk liyisin, narus arkanaqkitas ukhamrak nax amuyasiyät. Kims kutix uka Permiso. Ya, ya no. Kunarustix janir qhispiyatäkta uka juchaxat ukax, novelanakaw liyiñ, nar wal gustarakitan. Ist'ayät khititix libronïk uk, ukat jupanakat mayt'asirakiyät nax paqar arumarakipï, Tatit paqar arumakiw liyirïta. Pay kutiwa nax liyxarakiyät. Kims kuti ukhax. Ukunatix laruñjamaki ukanakakpï nax liyt'iri. Uka Rusia uksanpi pasarakitayna, ukuna protagonista pax jiwayarakitayna. Uka casa de empeño, iski ukan taykaru jiwayarakitayna. Nax ukat amuyasirakiyät, narus arkanaqapkitaspa ukhamrakpï. Kims kutïki ukhaxa. Janiw mayamp liyiñ puyirxarakiyätti. Walja kuti nax Biblia liyta patak tuqisa. Ukax wal Tatitun arupa wali sumapï. Kunatsa kamsis Tatitun arupanxa. Nax chuymaxan iyaw sarakiyätwa. Uka Tatitun arupax chuymaxar utjki ukhax. Ukax chuymaxpï aparakïn. Wali sumarakïnwa. Nayaxa nax jikisirakiyät uka presidente Brasil ukampi. Jupampiw nax comunionankaskarakiyät jupanakampix. Uka iglesiaruraki saraskayät uka asamblea siskixa, ukar wali jach'arakipï khä Brasil markan uka iglesiaxa, ukaratu nayaxa. Uka nan yuqch'axaraki jupax, uka Brasil markan jupax jilarakïna. Ukat jupax sarakitänpï, juman yuqch'amaw jumarux traduciytam sarakiw sitan. Ukat nan yuqch'axax sarakïn. Walja jaqirakipï ukan tantachatänxa, 2000 pastoranakaw tantachata. Ukat uka presidente, uka asambleas uka jupax jutarakïn, jupax sarakitu. Aka iglesias juman iglesiamarakiw. Jumax kunawsas jutañ muntax jutaskakim sas. Jumax Tatitun arup qhanañchiri. Jupan chuymapax wali kusisitarakïnwa. Aka denominación sat Asambleas de Dios. Walja 40 iglesia ukharakiw uka Japón uksan. Kuntix nax Tatitun arupanakar qhanañcht ukxa. Jupax uka iglesia Japón jupanakarurakiw kuntix nax jupaxarunakar Tatitun arup qhanañch uk qhanañchatayna. Jupanakax uka comunión ukhupi. Jupanakax mayipxarakiw uka Tokioru Tatitun arup qhanañchir sas. Walja markanakarakiw narux jutam sapxitu Tatitun arup jupanakar qhanañchiri. Wali sumapiniwa. Kawkhantix 4000 tantachataki ukhan, uka Fiji, uka tuqin, uka kunatix taqpach Tatitun arup qhanañchin tukuyapta ukha. Khitin aytapxam khititix jan juchararaktas, ukat jupanakax amparaytapxaraki, jupanakax pastoranakara, jupanakax sapxaraki kunjams jupanakax juchapanakat qhispiyatäki ukham. Kunax wal Tatitur yuspagararakiyäta. Janiw nax kuns lurkti juchaxat qhispiyatäñatakixa. Tatitun wilapawa, janiw inäkiti. Kunatsa, jupaxa jiwawayiwa, juchanaksat qhispiyañataki, wiñayatakipï juchasat qhispiyawayistuxa. Ukham siskwa Hebreos qillqatanxa 10, 20, mä ofrendampikiw wiñayataki, kunjams jupax lurawayi, q'umachawayi. Jumanakax jan engañasipxamti. Tatit Jesucristo Jupax janchipa ofrendjam jupax entregasiwarakïna. Wiñayatakiwa jiwasaruxa q'umachawayraksa. Janiw akax nanaruxakiti, jan ukasti Tatitun arupawa. Amén. Kamsis 13. Qullan ajayu uk yatiyistu nayraqatasti siwa. Jupanaka uka ar lurkta ukaxa, uka qhipa urunakaxa akhamaniwa siw Tatituxa, arunakapaxa chuymanakar usku p'iqinakasaruw qillqaraki. Janiw jupax amtasqit juchanakasat. Janirakiwa mayampi juchanakapat amtaskatini jan wali luratanakapat sasasa. Ukhampi kunpachatix juchanakax perdonatäxixa, janiw juk'amp juchat ofrenda luqtañax wakisxiti. Ukhampi Tatitun arupax jiwasanakar qhanañchaskarakistuxa. Kunawsatix nax Tatitun arup liyiskayät ukaxa, nayax wal kusisirakiyäta. Kunawsatix na iglesia tuq sarkayät uka. Kunawsatix uka guerra Corean utjan ukax wali nanaka t'aqhisiñan jakapxarakiyäta. Jumanakaruxay sapxsmaxaya, mamaxax jiwxarakïnwa, jilaxax cuartelaru sararakïn, tataxax uka guerrar yanapirirakiw saräna. Nan jilïr kullakaxax 15-nin. Ukat nayax 8-niyät, sullka jilaxax 4 maran ukhaman. Ukhanakax nanaka wal t'aqhisipxarakiyäta. Nanakasti jiwasax manq'at no importa t'aqhisiñän sas kunatsa. Wawasanaka. Jupanakax janiw manq'at t'aqhisiñapäkiti. Ukham nanakax uka ratux lup'ipxarakiyäta. Nax mä jisk'atañakïtwa. Nan wawaxasti jilpacharakipï, jach'atañarakiwa. Ukat allchhixanakax juk'ampi jach'arakiw tatapatsa. 2 metrokama jichha allchhixax jilani. Kunjamas jupanakax jili. Churunakan walipï manq'ax utjarakixa. Mä khuchi kunjamas chach manq'ixa. Jupax wal manq'antixa. Ukat nax amtasirakiyät kunawsatix nanaka manq'a t'aqhisipkayät uka. Uka pastoraxa. Ukat wawaxax pastori uka Corean irnaqaskarakïn, ukat jichhax Estados Unidos tuqinkaraki. Ukat uka Brasil tuqir sarkasas uka jupax aycha wal jupar gustaraki. Uka sullka wawaxarux sarakta, juma khuchitaw jutam sas. Wawasanakaxa, jupanakaxa juchanakapat qhispiyäti. Wawaxasa, allchhixanakasa, aka awkinakasa, uka diacononakasa, uka aka iglesian tantachirinakasa, jupanaka qhispiyatäpxi juchanakatxa. Ukatpï wali kusisitätänxa. Ukat taqiniwa Tatitur munaraktan. Aka 60 mararakiw nax Tatitun arupanak irnaqaskarakta. Wasurux domingonxay jichhürusti. Uka Israelin ukan lurañän sas. Ukat pastoranak uka lugarampi tantachasipxarakit. Ukat 60 uka irnaqäwaxa, uka Israel tuqinrakpï ukan fiestjam luratarakïna. Kunastix sarkäxa. Sarxañän uka wiñayatak sarxañän alaxpachar ukax kunjamänisa. Walja jilanakarakiw nayraqat sarawayxa. Jupanakax kusisitaw jiwapxarakïna. Jupanakax juchapat qhispiyatäpxarakïna. Waljaniwpï iglesianak sarapxaraki, jupanakax juchararap sasipkakiwa. Jupanakax janiwpï iyawsapkaraki. Jupanakax maldecitarakiniwa. Aka yatichañatakixa, jiwasanakax wali kunayman campamentonak, campañanak luraraktanxa. Jumanakaxa akan mä qawqha jaqinak jan manq'at jutapktaxa, janiw ni ukax importkiti jan manq'atäpkamsa. Apasinipxa manq'añxa. Kunatix nax amuyt, nax piensapiraktwa. Aka mundo enteron, aka mundo enteron misionasaxa. Jupanakax irnaqasipki. Kunayman jupanakax irnaqapxaraki. Misioneronakas chachpi jupanakax trabajipxaraki. Qhanañchasa aka juchasat qhispiyatätan ukanak. Ukat nax wal Tatitur yuspagararakta, ukat yuspagarañasawa. Uka reino sutini ukaru sarapxaraktxa. Akan, ukan utjarakipï uka escuela de música uka coro del mundo wali sumarakiwa. Jupanak, khitinakit waynanakax uksarurakiwa khitataski. Mä uru uka universidadtanxa. Uka graduación tuqirakiw uksaru nanakax cantir sarapxta. Uka graduación. Uka Río jutani, janiw ukantapkasmati sas. Uka programa luratax, lurataxchixa janiw khitiskampikaspat sas. Jumanaka cantami, qawqs cantapxäta, kimsa. Ukat jupanakax ukat cantapxarakïna. Jupax cantasipkarakïna. Jupanakax maynir uk jupanakax cantaskana. Kims canción cantapxaraki. Ukhamapi graduacionax tukuyxarakïna. Uka rey sarakitayna, uka yatiqirinakax jutapxpan sasa. Uka tupaxatnakax uka reyimpirak jikisipxäna. Uka reyimpisti kunjamas khitis uka fundadora. Jutaniw sixay akaruxa, sasaw sarakïna. Chiqati sas. Ukat mä ministroruxaw sarakit. Uka 10 urut jutkan uka pastor Uksupar, uka jupax jutañapaw nä tuqir sas. Nanakax puripxayät uka sutin aeropuerto ukharu. Uka filar sarañ munarakiyät, ukat mä qisarakitu. Jumat pastor Uksuparat sas. Jupax uka sala VIPs ukaru aparakitu, nax ministrot sas. Ukat palacio tuqiru puriyapxarakitu. Ukan qawqha minutos nan ukan parlirista, sasaw sarakiyäta. Pues 5 minutokiw sarakisita. Ukat nax sararakiyäta. Ukat uka reyixa, uka 10 minuto paswa nanakax jupamp aruntsa. Nax jupar sarakta uka kunjamas qhispiyata juchapat uka. Uka pastor jupax traduciskarakïna. Jupax uñkatitan, ukat uka uñtasas narux chhaqayxas machakitan. Pues 5 minuto pasxi, ukat 10 minuto pasaskakiwa. Ukat kunati na tukuyxta. 3 minuto. Ukat uka jupax sarakitu pastor sas. Juk'amp jumax nar qhanañcht'it sasaw situ. Ukat jupar qhanañchaskakta, 3 minuto jupar qhanañchaskakta. Kamsaskakit uka reyixa. Ukat pastorax situ juk'amp nar qhanañcht'askakita. Ukatpï kimsa sesionjamanpï, sapat 33 minutkama. Cha horasansti, uka sutin jutapxi. Pastor sutin jutkiw uka akankiti. A ver, amparaytampach. Amparaytamcha. Ukax uñtapxam uka jupanakax. Pastoranaka uka sutini tuqit. Jupanakax jutapxarakiwa. Ukat jupanakaru apayntayna rey. Akapi, aka carta jupax apaynirakitu. Kamsisa. Nanakax wali yuspagarapta jikxatasipxarakta. Nax ukax sararakiyäta. Walja iglesianakaraki uka markan utjaraki. Uka 2000 pastoranakjamaw tantachatarakïna. Taqpachani jiwasax uka Misión Nuevas ukaru tantachasxañän saraki jupanakax sapxäna. Ukatsti. Ukat markanx taqpachaniraki uka Misión Buenas Nuevas ukaru jupanakax tantachasipx. Kunatix, kunams jiwasax q'umachatasna juchasat ukhamanak jupanakarux qhanañchatarakïn, ukat nax wali kusistaraki jikxatasti. Mä uraw riyix sarakïna. Ukan Nueva York sarxarakiyäta, jupax jutaraki. Uka reunionaraki utjäna taqpach mundo markanakat tantachasipxäna. Kuna jak'achrakiyät ukat. Kunax sarakiyät jumax riy jutasmat wawaxa ukan san pastorjam irnaq ukar jutasmat visit'asir sarakiw sarakiyät. Jupax sara, ukapra. Ukat janiw mistuñiñ puyrkiristi. Ukat nax uka descanso ukan qun mä wayna jutaraki ukhar. Kawkhat sut saraki nax jiskt'ayat. Naxayax. Nayaxa. Nayax secretario ministro ukan ministro pät sarakiw sit ukat nax mä tarjetax churarakta. Nayax pastor Oxupar satät sarakiw jupar sarak. Nayax uka primer ministro jikxatt'iristi sarakiw sarak. Pax sarakit uka primer ministro. Jutpan siw sas. Nan kunasa, Tatitun arap qhanañcha. Ukat papin uka nayraq primer ministro. Ukat jupamp nax parlt'askarakiyäta. Ukuru uka ministrox uka juchapat q'umachatarakïna, wali kusistapxarakït. Ichaxa, tukuyxasaxa. Pä jilïr, jilïr irnaqirirakïnwa. Kunsatix nax Australia tuqir sarkta uka primer ministro jutarakïna, nayraqatara. Uka samuw sarunaq sarañarakïtu, uka runarux invitapxaraki. Khitinakampis nax ukan jikisirakiyätxa. Jani juchararaktanti, pero juchas chansiraktansa. Tatit Jesucristowa jiwasanakar wilapamp jariqawarakistu. Kunawrsatixa jiwasax iyawstan, juchasat q'ispiyatätan san ukax Espíritu Santorakip jiwasaru mantarakistu chuymasanakaru. Uka jila, uka wali umiri ukax cambiawayxaraki. Mä pastoraw, suma jilaraki utji, jupax carcelan jakarakïna. Jupax juchanchatara. Jupax juchachasirakitayna, jaqiwayarakitayna, ukat mä uka jaqiw librox katuskarakitayna, ukat jupax uk maysisin uksa tuqiraki jupax Tatitun arup uñt'i. Chax wali sumpi jupax irnaqaraki. Nax awkïxtxay, jupanakax walpi asxartapxarakit, jupanakatakix nax jupa jilïrpacharakit, kunawsatix pelota anatapxt pastorkama, uka qhipaxanpi anatapxa. Kun manq'apxarakta. Jichhasti wali awkïxaraktwa. Tataxax nan qhispiyatarakiw juchapat. Kullakax jasa sullka jilax. Uka tiyuxa Japón tuqinki ukas. Ukat nax wal Tatitur yuspagararakta. Aka Tatitun arupan, Tatitun wilapasti. Uk jupax katuqaway, kuntix jiwasax katuqañakasanxa, uk jupaw t'aqhisiwaraki. Khitis jumanakan taypin utjita. Juchanïtsixa, jumanakaw uk apanukupxama. Amén sapxasmati. Tatit Jesucristo. Kunasatix jupax cruzar ch'akatatäki. Taqpach uka, aka jaqinak mundo juchapanakatxa wiñayataki. Jupax q'umachawaystu wiñayataki. Jiwasarux sawaystu justutan santo. Kamsis. Janiw amtasxäti. Janirakiw mayampi juchanakapatx amtasxäti ni jan wali luratanakapat sasas. Ukhamapï kunapachatix juchanakax perdonatäxi, janiw juk'ampi jucha ofrenda luqtañat wakisxiti. Khitinakatix jan sum entiendipkta, jumanakampixa comunionankaraksnawa, aka cultokiw jan ukkhaxa. Jiwasan juchasanakax qhispiyataxtan, q'umachataxtan, amén. Jiwasatix iyawstan uka. Mä chuymakïtanxay Tatitumpi. Nax aka mä jaktxa Tatitupi nar yanaparaki. Aka jichhaki, uka israelitanas kutjasinkarakiyäta. Uka primavera pasada. Uka rawinampi jikisirakiyäta, jilïr, jilïr, jilïr. Jupampi nax Tatitun arupat parlasipkayät, jupax katuqarakïnwa. Jupax katuqarakïnwa. Coro graciax sararakïnwa, ukampi evento lurasiskarakïnwa. Ukan jupanakax lurapxarakitayna, nat yat tuqi. Uka coreano traducitarakïnwa. Ukat uka Israelim uka jupanakampiwa chax parlasipki, ukat campañanak uka Israel tuqin lurasiskarakini. Walja markanakat jawsanipxarakit, janiw nax sarañ puyri. Janiw waljanikit, thanku taqpachanirakiwa. Uka taypinkirinaka, jupanaka. Nax puyrkat sarañ, jupanakarakiw sararakini. Phisquru. Uka campaña luraska walja jaqinakarakiw katuqaski. Ukat walja coreano jawchanisipki, jupanakax saski. Jan jupax fracasawaypachat Jesucristoxa, janixay ukhamäkitixa. Juchara cruzar apatäki, jiwas juchanakas layku, uka ch'akatataraki. Jupaw pagawayxaraki. Jiwasarux justo wiñayatakirakiw tukuyawayxstu. Ukatpï kusisitaw jakañasa yuspagarasa Tatituru. Jiwasax jariqatäxtana. Qharurusti jumanakarux kunchisipkakimawa. Kunas utjki. Aka tukuyxan ukax jumanaka comunión jumanakax mantapxam. Jumanakax ist'apxam aka arunaka. Tatitun arupa. Jumanakax kusisitaw jakapxäta. Janiw jumanakakïkanitan ukasti familiamanaka, amigomanaka, taqi parientemanakawa kusisita jakarakini. Tatitun aru. Jumanaka kusisit sarnaqapxam, urañananchita yuspagara. Jumanaka ch'irmthapipxam, alt'apxarakim p'iqimanak. Janiw khitisa jan juchanïkiti. Tatit Jesús, jiwasa layku jiwi cruza tuqi. Jumanakax copiampar aytapxam. Walikixaya, taqini iyawsapxi. Copiampar aytapxam. Tatit Jesusasti wal kusisiraki. Jumanakax ampar aytapxam. Jumanakatix dudanïsipkta. Qharurux campañaskarakiniwa. Churus. Qhipurunakas jumanakax jawsanipxa. Jumanakax jiskt'apxarakismawa. Khiti kunjamas Tatitut jiwasar wiñayataki qhispiyawayxstu uka. Espíritu Santorakiwa taqi mayniptiraw jiskarakini. Taqini jumanakar qhispiyatañ munapxta. Jichha uraña Dios Awkixa jumar yuspagarapxsmawa. Nanaka t'aqhisipxañaxänwa. Tatit Jesucristowa wiñayataki jariqawayxapitu. Aleluya. Jumaru alabapxsma, Tatitu. Akan jakasipkta, qawqha suma vida mayt'apxista ukhakama. Jesucristo nanakampi jiskaraki. Jumasti iyawsañ churapxarakita, uka gracia uk churap, khitinakatixan juchat jupanakax apaqasipki, ukanakaru suma qhispiyarakim, Tatitu. Más bendición churaraki. Ukat jumaru yuspagarapxsma, Tatitu, aka campañata. Khitinakatix aka lugarank ukanakatsa, Tatitu. Jumax bendición taqi may, taqini iyawsapxañapataki, kusisit jakapxañapataki, juma tuqina, nayrax qataman, ukat Tatitu Jesucristo wawaman sutiparu jumaru maynipxaraksma. Amén. Yuspagarapxsmawa.